Pää tänne päin, kasvot tänne päin, no niin, niin ja sit valmis räjähteet taas valmis. Janne Kunnas, Kielen Juuso Kärkkälä, Pohjaa. Antaa mulle taas lämpöä, että se Kiitos sen jalkojen kuuloneita. Ja tilaa on vielä käsi nyt kainaloon. Just, no niin nyt on pää käännetty. Aivan! Minuutti mennyt, 4 jäljellä, 0-0. Kaverilla on ajettu kilpailu. Ja siitä niin. Uudestaan vaan. Hyvä. Ole parempi. Ja nyt siitä päälle, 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 päälle. Hyvä yritys. Nyt kontrollia on se tanko kainaloon, ei saa Kontrolli, kontrolli. 2 minuuttia mennyt, 3 jäljellä. Hyvä kontrolli, tää on 2 On edukaan perässä, ei mitään hätää, puolet mennyt. Hyvä Mikko täällä nyt päälle! Päälle! Ota jalat siitä pois, kun siitä Kaksi minuuttia Mika jäi. Pitää ripeämmin päästä päälle. Älä mene sinne alas Mika. 2 piisaa jäljellä Jyri. Kaveri johtaa vielä ehdolla. Älä Mika joudu. Mene siitä kahdesta ohi. Kontrollilla. Älä anna tilaa. Minuutti 40 nyt töitä. Varmaan vielä. Mika ne jalat siitä liikkuu ja siitä ohi. Minuutti 20 nyt töitä vaan. Minuutti 15 jäljellä. Nyt aktiivisesti. Nyt Mika parempi, ettei se joudu mihinkään sweepiin. Pidä tasapaino siinä. Mene siitä kahdesta ohi, älä mene sinne alas Mika. Selkäsi parempi. Nyt ei muista mitä on nähnyt. Muista mitä on nähnyt. Ylös sieltä. Ei pate kuitenkin Hyvä. Jaloista ohi. Jimi, 40 sekuntia jäljellä. Nyt juunia vaan. Juunia koko aika. Et oo edun perässä. Yksi viippi vaan. Et päässyt siihen Selkä sinne mattoon. Kaverin selkä mattoon, lähde puskee sitä. Käännä vaan. Et päässyt alle. Nyt Jimi, puoli viisaa töitä koko aika. Älä pääse tielle, älä anna tilaa. Et voi jäädä sinne makaamaan vaan. Sä teet No niin. Kauan jäljellä Mika. Puske, puske siitä Yksi ohi. viikko toi väkisin. Aina se tapella penkillä siinä. Jimi, 15 sekkaa nyt. Vielä viippiä, mikä nyt kahdesta ohi, mutta